Saudason, saudason. Hotep, saudason Black Family. Benvindu kada un di nhos ki sa ta odja gósi ô pode odja gósi ô manhan. Kel-li é un riflekson mésmu, é un meditason, sima nu ta fla sénpri, un ilevason. É un temátika super inpurtanti. Nton, el sai di korason gósi. Oji es ta fla dia 2 di julhu ta N ka sabe si nu pode fla-l komemora ô selebra ki dia é si es ta fla-l dia internasional di luta kóntra konsumu abuzivu di álkol na Kabu Verdi. Nton, álkol é un asuntu, é un temátika super inpurtanti, é un temátika ki sénpri N ta ki N ta inspira na el, xa-m fla si, é difísil bu inspira, é un xamada pa un pa un luta, si nu pode txoma-l asi, pamodi tantu familiaris di meu i ki dja rakonhese ma es sta dipendenti di álkol i maioria ka ta rakonhese-l ma es sta mésmu dipendenti di álkol i dentu di kel strutura di kultura kabuverdianu é ton kamufladu ki mésmu kel difinison di ómi, ser ómi, ser matxu, es sta interligadu mésmu a kel strutura di konsumu li di álkol. Nton, désdi pikinoti nu ta lenbra nos tudu nu ta sta xintadu dentu di kaza, nu odja tudu nos i nos pais, kes más grandi ta bebe, mininu pikinoti ó ki sta ku prubléma, ó ki djinjiba ô denti sa ta ben saiu, bu ta atxa kes más grandi ta txuki dedu na grogu ta pô na denti, ó ki sta ku gripi i tudu ramedi, grogu é kel ilimentu ô substánsia ki mistikamenti ô stranhamenti na Kau Verdi ta kura tudu tipu di duénsa, tudu kuza ku tene gripi ki ka ten nada a ver grogu, tudu konversa é na bazi di grogu, grogu sta na dinheru di Kau Verdi, trapitxi é sinblu di kultura i i no nu ka ta para pa nu pensa mésmu konsekuénsia di tudu kes struturas li, manera ki álkol sta enraizadu mésmu na kuzê ki é strutura di kultura kabuverdianu. Nu ta krê odja kultura kabuverdianu na aspétus puzitivu i nu ta konstantimenti ignora konsekuénsia i situason ki jóvens sta nel oji ben di un kultura mésmu di konsumismu izajeradu ô konsumismu mésmu di álkol pamodi ten kel kiston li i N ta odja un ipokrizia na konversa óra ki es ta fala di i konsumu abuzivu. Prubléma ki bo ka ten i lójika di ben fala di konsumu abuzivu, bu ten ki ben fala di konsumu pamodi kel kiston ma dja entra nel i ka skese ma nu sta fala un kiston ki óra ku ta fala di droga normalmenti tendénsia é fala di otus kel ki es ta txoma drogas i kímikus nu pode fla si, ó ki ta faladu di droga es ka ta si ben ki es sta tudu kotadu ó ku ben odja droga más distrutivu ki ten i é álkol dipôs é tabaku má kel dôs es ka ta difini-l na meiu popular si óra ki ta faladu di drogas es ka ta odja komu maioria des sa ta konsumi-l es ka ta odja es ka ta difini-l es ka ta fla ma es é i es ta konsumi un droga mas pa difinison ku ben odja non só pa strutura di kuzê ki droga, álkol é i númeru di pesoas ki ta mata di sidadons non só na Kau Verdi ma na mundu interu i nu ka sta fala-l o sufisienti, nu sta ta leba-l na levi i nu ten kel tioria di konsumu abuzivu. Ten ki kel prugrama ku prizidénsia ki txoma menus droga, menus álkol, más vida. Ma é kel kiston ki N txoma atenson ki N sénpri N ta fla, nau, menus nau, pamodi nos nu ta inisia ku menus álkol, dipôs nu ta tirmina sen vida. Nton kel konversa mésmu, kel narativa la, e ten un truki ki el ta da na menti di jóvens pamodi tudu algen, ningen ka ta kumesa pa e ba tirmina digradadu. Só ki realidadi di nos sosiedadi é ki nu ta kumesa na kel puzison la i nu ta tirmina digradadu sénpri, maioria di nos. Kapasidadi di kada un di sosialmenti konsumi álkol i ten kel kapasidadi di kontrola a pontu undi ki bu ka ta abuza del é konplikadu. Kes parámetrus la é pur isu ki N ta fla, óra ki nu entra na kel diskursu di fala di konsumu abuzivu. Nu meste fala di konsumu di álkol, produson di álkol i pamodi ki nu ben odja prigu ki el ten na sosiedadi, nu ta odja númeru, milhons di pesoas ki ta móre, milhons di seris umanus ki ta móre i anualmenti. Modi ki é pusível pa inda nu sta fala na konsumu abuzivu i non nu ka sta xinta mésmu sériu pa nu foka na kel kiston di nu meste refleti na kuzê ki es ta faze i odja mó ki nu ta para-l pamodi sima nu sabe kel ki es ta txoma i difini komu kultura kabuverdianu dja N fla-l txeu bês dja N flaba el dékadas atras na tilivizon na intrivista en diretu óra ku ta ben fala di juventudi oji bu ta kritika-l Tudu kes adultus ki sta kritika jovens sta tanbe joven na un epuka, na un tenpu, na kel mesmu konsumismu izajeradu di alkol. Sima nu fla na Kau Verdi li, nos, kal di nos, monti di nos ta lenbra di kel stanti ki tinha kel bar na el. Maioria, si non tudu nos sabe, stanti na sala era dikoradu. Nu para nu rifliti na kel kiston la. E dikoradu ku garafas di álkol. Bu ta entra lojas, bu ta entra restaurantis, bu ta entra tudu lugar, bu ta odja un spozison tremendu di garafas di álkol pa sentenas li na Kabu Verdi. Repara, é ka sô bu fla un i bu poi un kartaz la ô un plaka proibidu venda i permanénsia di menoris di 18 anu pamodi Abo di porta pa dentu es ta odjau ku kel pratilera karegadu di alkol. É ka so sufisienti bu ben fala di kes kistons li i bu ben aborda-l nun perspetiva so verbal. Bu ben fla ka pode fazedu publisidadi di alkol. Abo kenha ki ta patrusina Tudu kes atividadis ki nhos ta txoma kulturais li na Kau Verdi, kenha ki sa ta patrusina kes atividadis li tudu? Kenha ki sa pa tras? É ka so bu ben fla i Kamara Munisipal o Guvernu ten stadu ta panha, ta ta gasta milharis. É un kultura, ma. É un kultura ki bu sta nel. Nton nu ten ki ser realístiku mésmu i kel-li ka ten aver ku si bo ta konsumi álkol, kel asuntu li nton é sensível i ami N ka krê obi kel-li. Si bo ta konsumi álkol, bu sta ta konsumi No nu ka sta fala di bu preferénsia pesoal, no nu ka sta fala di preferénsia di maioria, bo sta fala di undi ki ten stadu ta distrui sosiedadi. Agora para, bu sta nun luta undi ki bu ten un kiston li prátiku, man, ki é Modi ki nu ta konsigi vense kel konstanti batalha li undi ki el é legal, álkol, tabaku é legal, undi ki é legal i patrosinadu i konsumidu. Bu ta odja mésmu pulítikus, pur izénplu, ki es ta sina akordus guvernamental, es ten kel xintada ki es ta faze la, tudu es ta faze ses brindi é na bazi di álkol. E pode ka ser na kuantidadi i proporson ki bu pode fla di ser bu ser sosialmenti aseitável, nton es ta konsumi-l, es ta transmiti-l, bu ta odja-l na tilivizon, bu ta odja festas, bu ta odja tudu lugar. Kel asuntu li é super inkomodativu pa maioria di pesoas, pamodi é un kiston ki dja sta ton normalizadu ki ki nu ka kre nen para, pamodi si mi N sa ta uza-l dja otomatikamenti N ka ta para pa N obi ô N ka ta para pa ntende. Ma kel konversa li é pa kes kriansas, kes futuru jerason ki sa ta ben, pamodi bo bu pode sta li dja tene un idadi avansadu, un idadi xis, ki é pa para pa pensa na kel meditason li mésmu. Ki sosiedadi nu sta dexa? Ki tipu di idukason nu tene pa nos fidjus li? Ki tipu di meditason i kontenplason i eransa ki nu sta dexa li? Mésmu strutural i kultural. Repara tudu kel ki ta txomadu atividadi kultural na Kau Verdi, kal ki é auzenti di álkol, ma atividadis rilijiozu maioria bu ta ben odja é na bazi na briza di álkol. Kuzê ki ta más ta da dinheru é mésmu venda, konsumu di álkol, ma agora para, úniku pontu é kel-li Ki ora ku ben odja bu sen fala na rezolve un prublema ki masivamenti na sosiedadi ningen ka kre aborda-l, ningen ka kre fala del, ningen ka kre toma midida pamodi nunka nun sosiedadi ka tomadu midida. Kenha ki ben fala realmenti ta silensiadu. Mas di novu, Kal di nos li ki ka konxe algen ki móre pamodi konsumu di álkol? Kantu di kes xamadu artistas li famozus Di Kau Verdi, di kes nomis más elevadu ki nu ka meste nen sita li, ki móre pamodi kel konsumu di álkol. Mésmu kel atividadi noturnu, kel ki nu ta txoma noiti kauverdiana li, el mó ki el é fetu. Ó ku ben odja na kel strutura li profundu, bu ta ben ntende ma noiti kauverdiana é un noiti mésmu di konsumu di álkol. Agora ku ben odja di novu, bu ta pergunta, Kenha ki ta sta na kes noiti kauverdiana li? É famílias interu? Nau. Fidjus na kaza, mudjer dja nu fla-l kantu bês, mudjeris maioria dentu di kaza, pa un mudjer séria, patroa, bon dona di kaza ka ta sai, ma pai é na rua, na rua ti manxi, ta ben ti kel otu dia i repara, tudu un kanpu di pensamentu i rasusíniu ki é super nisisáriu li, ki nu ka sa ta faze, ki nu ta ben normaliza-l i dipôs nu ta ben pa nu ben lamenta kes konsikuénsia. Tudu algen sa ta fla, ô maioria sa fla, Nau, kuza li sta dimás. Nau, kuza li sénpri foi dimás. Kuza li ten ki, nu meste i konbate-l. Ken ki sen konbate-l? Ken ki sen konbate-l? Abo si inportason, venda, konsumu di álkol el é legal, modi ku sa ben kontrola-l? Na undi ku sen para-l? Na undi ku sen ilimina-l? Na undi ku sen kontrola-l ô aborda-l? É ka ten un kanpu di abordajen, pamodi na maioria di pesoas é diskonfortável pamodi ô mi N sta konsumi más poku, ô mi N ta konsu kel-la ta konsumi más txeu, ô alkólatra é na undi ku ta konsigi difini-l mésmu undi ki el ta torna un prubléma. Mésmu na undi ki el ta torna un prubléma, repara, el é un kaminhada, el é un prusésu ti ku txiga na kel pontu ku ta difini kómu alkulismu, sima N flaba antis. Grandi parti di familiaris di meu, otu mésmu ku idadi poku jóvens, nunka es ka ta ben difini-u ses kabésa kómu, Oh, ami é un, ami é un alkólatra. Pamodi na se strutura mésmu, alkólatra é sô kel ki sta la ta da na txon detadu moku, na vómitu, tudu kes vizon i kel ideia ki nu ten di kuzê ki undi ki álkol ta torna prubléma. Má repara, abo tudu sésta-fera, abo tudu sábadu, abo tudu dumingu, abo bu postajen é sô kel-la, abo bu reflekson é sô kel-la, pesoas ku tene a bu vólta tudu ta konsumi. Bu ta vive nun sosiedadi undi ki si un ómi ka ta konsumi álkol, el é ka konsideradu ô el ta diskonsideradu kómu sendu ómi. Agora repara, a ku ten kriansas ta kria dentu di kel strutura li, ta obi kes konversas li. Undi kel mural pa es ntende prigu di álkol? Pamodi bo na inísiu óki es odja tudu algen ta konsumi-l, bo sen fla mininu, Nau, bo ka pode konsumi-l, má bo e ka pode konsumi-l enkuantu e sta kriansa. Má óra ki e txiga fazi di adulisénsia, es ta ben konsumiu el. Es ta ben konsumiu el i li ki ta kumesa kel prubléma di undi ki bu ta ben konsigi limita-l. Na undi ku ta atxa ma ten pode limita-l? Nton nos nu ka sta realistikamenti ta tenta rezolve kel prubléma li nau. É ti óra ki dja nu odja konsekuénsia drástiku di kuzê ki álkol ta traze na saúdi i mésmu é kómiku óra ku ta atxa guvérnus dipôs di guvérnus dipôs di guvérnus ta fala na kel prublemátika li. Ministériu di Saúdi ta da-u i Institutu Nasional di Statístika ta da-u tudu tipu di dadus di Agresividadi, violénsia i brutalidadi ki álkol ta traze na un sosiedadi, non sô na indivídu, má tanbê kómu kes konsikuénsia sosial ki el ten. Indivídu ta duense, el ta duense mentalmenti, psikulójikamenti, el ta afeta se família, el ta afeta sosiedadi, kumunidadi en jeral. Bu ten un infinitu númeru di konsikuénsias negativu i óra ku bu pergunta kal ki é puzitivu na kel kiston li, ó dinheru ki el ta traze. Ô, pamodi dinheru el ta traze, el ta traze dinheru sen manha. Sima nu fla, tudu kes atividadis kulturais la é movimentadu na briza di álkol. Ken ki sa konsigi fika noti interu a sériu na briza di bebe agu ti manxe? E ka ta konsigi. Nton, ami nha preokupason sénpri é kel parti undi ki ser umanu ta ben téra ku un vida, un spriénsia. Ô, bebe, bebe, móre, ka bebe, móre. Kel konvérsa ki nu ta obi tudu óra. Kualidadi di vida, nu ka sta para pa nu rifleti na el mésmu. Pamodi ki nu ten ki seta kel tipu di situason li sin, sabendu ma nu ten opson, nu ten opson mutu más midjór li sin sin. I nu ka sta faze kes kes konversas li, nu ka sta dibati kes situasons li. É ti óra ki txiga kes konsikuénsia li na tudu ária ki ten mórti, ki nu ta ben pa nu ben faze riflekson. No, nu ten ki trabadja na prevenson. I prevenson é ka ku kes konversa di ménus álkuol li, nau. Prevenson ta kumesa ku idukason mesmu di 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 spoi kriansas a inpurtansia di es ntende di kuida di ses korpu i kuida di ses saúdi na tudu strutura. Pa ka ben fika li sin sin sima N ta baba uns enkontrus di di bon mi N ka ta konsumi álkol ma N ta ba konversaba ku jovens la Safendi i ki ta sta na grupus di alkólikus anónimus la. Nton un joven un dia e ka fika kontenti pamodi N sta faze abordajen na kistons di álkol. Nton e ba fla otu algen ma e ka kre pa N bai la pamodi ma mi pamodi ki N ka ta fala di padjinha. N fla, numeru un, en primeru lugar, abo ken ki fla-u ma N ta fuma? Pamodi na undi ku tra é kel kiston. Agora, mi N sta la komu voluntáriu pa ba da nhos mural, pa ba apoia nun kiston ki é prublemátiku ki mi N sabe, en vez di obi kuzê ki N sta fla, bu sta ben na na kel kiston di traze temas poku relevanti. Ker dizer, na bu ignoránsia di kuzê ki é algen ki ta parse ku mi, dja asosia-m logu ku e fumador di padja. Mas ami N sta la Komu un ki sta bai leba nhos kel ilevason pa tenta ntende konsikuensia di konsumu di álkol. Ka nu ben po kunpanheru na grupinhus, mi N sta fala spesifikamenti ku un grupu di omis ki tene prublemas terivel di kontrola ses visius. I mi N ka ta kulpa na kel kiston li vitimas pa ses kondisons, pamodi mi N sabe kuzê ki álkol ta faze na korpu umanu, N sabe se konpozison, pamodi ki el ta kauza kel dipendensia la. Ka sô álkol komu tanbê tabaku. Bu ta ben odja tudu kes konsikuénsia li, bu ta para bu ta pensa. Nton, na undi ki seriamenti nu sta ta fala na kontrola kel situason li? Pamodi si maioria di pesoas ki sta konsumi sta déntu del i ka ta konsigi sai, Nun sertu nivel, bu ten ki para pa bu refleti, pa bu fla sin, pera, parse dja nu perde kontrol di kel situason li. Nton é ka so na un dia moda oji ki nu ten ki ben refleti i midita sobri kel situason li. Infilismenti, maioria di ves é si ki nu sta faze-l. Oji temátika i i palestras, reflekson é kel-li. Sesta fera é sextou, tou moku, sábadu, dumingu é sonbras, é festas pa tudu ponta, é festa santu, é é fin d'anu, é é aniversáriu, é batizadu, é kaza funerária, é é é frenti kaxon, é é karaka. Na undi ki nu sta konbate kel prubléma li mésmu sériu? Na undi ki nu sta konbate-l? Bu sa ta ntende? Pô, mi óra ki N ta fala pa nu ka uza nada, ka nu uza nada. Ka nu uza nada. Ka nu uza padja, ka nu uza grogu, ka nu uza sigaru, ka nu uza nada. Manti bu korpu na stadu natural. Kel-la ki é bazi, ka simé? Kel-la ki é bazi. Indivídus gosta ta faze ses skolha di akordu ku bu disponibilidadi, bu dispozison i bu konhisimentu di mo ku debe kuida di bu propi korpu i kes a bu volta. Bon, sima N fla, ka bu skese ma konsumu di kualker di kes ilimentus li, xa N txoma-s asi, dignamenti pa da-s un termu, e ka ten konsikuensia non so na bo komu konsumidor, ma tanbe e ta ben afeta saúdi di kes pesoas a volta, mental i fíziku. di kes pesoas ki ta sta más prósimu di bo. Konsikuentimenti, nton, Kabu Verdi, govérnus devia sta más alerta di kel kiston li, pamodi maior parti di kel konsikuénsia ta ben kai finanseramenti na strutura di govérnu, pamodi mésmu govérnu ten ki tra un grandi parti di dinheru ki e pode devia i e pode uzaba na jerénsia di otus árias, di otus kistons, nu ta bai uza-l na kuzê? Na tenta trata konsekuénsias di alkolismu ô uzu di álkol, ki é várius, man. Désdi diabeti a un larada di kuzas ki ta kontise ku nos korpu, désdi tanbê sima N fla ti kistons di duénsa mental, bu ten suisídiu, bu ten un konjuntu di kistons ki ningen, nen ka nhos ben tenta ben fla li ma sa ta izajeradu pamodi Bu ta konsidera-l izajeru óras ku ka krê aborda-l di fórma adikuadu, nen bu ka krê observa-l di un manera mésmu profundu. Talvês é ka afeta-u abo diretamenti, má sima N fla, é inpusível, é difísil bu atxa un kauverdianu ki konxe algen di sel, ô algen ki konxe ô vizinhu, amigu ô prósimu ki móre pamodi álkol. Jóven, adultu, idadi ki for, ta móre pamodi kel kiston li. I bo ta ben fala oji, dia 2 di julhu, komu dia di, modi ki nu ta fla, nasional, N ka sa lenbra si é nasional ô internasional, di konbati. a uzu abuzivel di álkol, ma nu debe fala mésmu sobri prizervason di nos saúdi, sima kel linguajen pedagójiku ku kriansa. Bu ka meste ben fla kriansa ma álkol é prigu, nau. Kumesa ta iduka jóvens, kriansas i adultus sobri inpurtánsia di nu prizerva nos saúdi. Izersísiu fíziku, bebe agu, deta na óra, tudu kes kistons di mó ku ta kuida di bu saúdi, ki dipôs guvérnu ka ten ki ben tra milhons pa ben invisti ô mete di novu na saúdi, pamodi ten un kel pontu ki N fla sénpri, maioria di guvérnus ô sinon tudu, ó ki ben, menor parti di kel vérba orsamentu di stadu anual e ta bai dizignadu pa kuidadus di saúdi i idukason. I li é kel dos pontu ki N sta fala del li, é mó ki nu sen konbati uzu di álkol, kel ki es ta fla uzu abuzivel di álkol, si bo guvérnu minor parti di se vérba e ta dizigna pa saúdi ku idukason. Saúdi ku idukason dja N fla-l kantu bês, é na bazi pilar si nu krê rezolve kel kistons li, pamodi ta sérba mutu más rentável mésmu si nu konbati kel kiston li edukandu populason mésmu, mésmu a sériu, i dipôs invistindu na saúdi, na reabilita i iduka kriansas. Má é kel kiston, talvês kel venda di kel álkol li sa produzi mutu más kapital ki mésmu kuidadus di saúdi. Agóra, sima N fla, ka sta li pa kulpabiliza nos povu, nos populason ô nos guvérnu, pamodi di undi ki ben kel ábitu li? Kenha ki inxina-nu kes ábitus li? Sénpri na nhas konversas i observason i análizi, é inpusível pa konsigi tra kel legadu di kolonizason li, kel legadu di skravatura, pamodi di undi ki nu prende kes ábitus li? Kes li é ka ábitus istorikamenti ku ta atxa na kontinenti afrikanu antis di xegada di europeus. Ora ku ben odja ábitus li di kes tipu li, djobe la na Purtugal. É difísil bu atxa un strutura ku ta konsideral kultura kabuverdianu pa e ka ser maioritariamenti ábitus negativus ki bu ten di kes ki kolonizou, kes bu opresoris. Djobe relijions i krensas relijiozas ki nu tene na Kauverdi. Tudu ben di fora, di stranjeru. Djobe kes ábitus ligadus li sinsin a konsumu di álkol li sinsin, kes konsikuensias, di undi ki e ben, na undi ki nu prende-l, na undi ki nu prende mesmu kes festadas li, kes vísiu ku festas li, kes noitis li sinsin na rua ta toka ti manxe li, tudu kes atividadis li, na undi ki nu prende-l? I kel-la pode sa ta txusi un monti di algen, otus mésmu prósimu di mi, mas mi N ka sa fala li pa nhas própi binifísiu ô kes pértu di mi, alô N sa fala pa un análisi profundu, un análisi sosial di un povu ki meste mésmu rikuperason. Óki nu sta fala di terapia, nu ten ki fala mésmu di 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 kel strutura di saúdi mental di ómis. Es fla ma mês di junhu éra mês di di kuidadus di saúdi mental maskulinu. É di kel-la ki N sta fala del. Pamodi kuzê ki sta leba-nu mésmu a konsumi álkol? Kuzê ki sta ki sta leba-nu a kes strutura sima nu fla di álkol? Bu ta odja-l óki bu ben djobe na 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 piskizas el ta fla-u mésmu kel termu álkol el ten un difinison mutu más profundu ki sô un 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 strutura fíziku ô un un líkidu, nu pode txoma-l asi, produzidu kimikamenti ki ta kauza alterason. Nau, nau, é mutu más profundu ki kel-la. Es ta fla nun strutura mésmu, óki ta fala di álkol, bu sta fala mésmu di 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 un spiritu. Nton, pamodi realmenti kuzê ki kel líkidu ta faze na bu korpu, el ta altera-u bu spiritu, el ta altera-u bu tenperansia, man. Obviamenti, un monti di pesoas ta fla, No, mi ki, ami óki N bebe, N ka ta sai ku konfuzon, N ka ta. No, bu ka sta papiadu di bo indivídu ki talvês bu sta ben konsumi, pamodi lenbra kel kiston li. Abo ta dipende di bu kondisons, di bu grau finanseru, bu kapasidadi, bu ten tipus di álkol ki sta konsumidu li. Só ki mi sta falou di maioria di populason é pobri i maioria di populason sen konsumi kel pior tipu di di álkol produzidu. I kel pior tipu di álkol produzidu bu sta ben ten konsekuensias non só na saúdi ma mésmu konportamental i mental na kada un di kes indivídus li di nos komunidadi. Nton kel reflekson li ten ver ku várius pontus ligadu a kel strutura li. Nton ora ku ben fla povu ménus álkol más vida, abo repara bu ka tene nen planus di mo ku ta kontrola-l, bu ka tene planus di mo ku ta iduka kriansas pa ka konsumi-l i pa ka uza-l, bu ka tene nun tipu planu, bu sta ben fala ku pesoas. Undi ki ses vida interu es odja álkuol kómu párti di tudu ki es ta faze. Sima N fla, désdi pikinoti nu kria na kaza ku ku álkuol na pratilera, tinha kel karinhu i déntu sala la ki ta tinha álkuol déntu del. Vizita óki txiga kaza é modi, sima nu fla na i funeral, kaza di funeral undi ki algen móre é álkuol, batizadu é álkuol, séti, mininu óki faze séti é álkuol i fin di anu, aniversáriu, na undi ku ka ta atxa ti na féstas di kriansa. Ó ki ta fladu festa di mininu na Kau Verdi, kel kuza la é ka ben nesesariamenti festa di mininu. Pamodi kel festa di mininu el ta kumesa ki óra? El ta kumesa más ô ménus 8 óra noti, 9 i meia ti másimu 10 óra, kes mininus dja mandadu ba deta, undi ki un monti nen deta ka ta deta, ta fika ta sirkula na nhos meiu, ta kóre, ta ta odja nhos, undi ki ta sai kes servejadas ku tudu kes álkol, undi ki maioria mésmu di pesoas la déntu, ó ku ben odja, é adultus, man. I óra ki kriansa sta na kel meiu, bu ta ben odja, es ta observa. I nos txeu bês nu ten tendénsia na pensa ma pa más nu da-s órdi pa es ba deta ô pa más nu fla-s fika pa la, i maioria di pesoas nen ka sta fla kel-la, ta fika ta konsumi-l. Ker dizer, ami é adultu, kel-li é kriansa. Kriansas ta prende ku konportamentu di nos. Es ka ta prende ka bu pensa ma é ku bu amiasa ô ku bu grita riba di es ô ku vós ô ku sanha. Nau, é kel ki bu sta faze i non kel ki bu sta fla. Nton, otomatikamente, kel-li ki N sta fla, ki tipu di sosiedadi ki nu sta kria kriansas undi ki é festa di anu di un mininu ki faze 3 anu, ma nu entantu N tene maioria di pesoas la dentu é adultu, i kel festa go ta bira go di kriansa pa adultu di repenti, i kel kuza la sin-sin ta bira kuzê, noti ti manxe. Repara, mésmu nu meste pensa na kel kiston li. I é kel pontu li ki nu ta fla, mi ka sabe, N fika li ta pidi diskulpa na kel reflekson di ki nu sabe dretu ma maioria di pesoas ta no no para bu obi kuzê ki sta fladu realmenti ka bu ben pa bu ben da koxi i dipôs pa bu ben fla sinplismenti ah bo go djobe di bo no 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 nen ku ben tenta-l li nu sta fala di nu tene djobe dadus piskiza djobe Kabu Verdi Realmenti, mi manenti es ta txuma-m maioria di konvitis pa ba ten konversa ku jovens ô adultus é sobri kel kiston li di álkol, man. Konsumu di álkol, man, na meiu di jovens na liseu, bu sa ntende? I konflitus di jovens na bairus, na zonas, ti dja kumesa na interior di, di, di Santiagu li, sima nu fla. Man, Kuzê ku pensa ki é grandi fumentador di kes kistons li, man? É festas, na festas o ki rapaz dja to kenti, é la ki ta sai guerra, la ki ta sai bife, bu sa ntende? Pamó un monti di nos jovens ka so adultu, sta mesmu dentu di kel kultura di konsumu di álkol li, ma ningen ka kre asumi kel entidadi li i kel identidadi li di fla Xa N djobe na spedju, N djobe si N ka meste mésmu kumesa ta volta nha nha vida nun otu kanpu. Un reflekson. Pamodi maioria di nos ta enkoraja kunpanheru pa konsumi i kenha é un minoria ki ta ben fla jovens alerta i opta pa saúdi i vida i non álkol. Man, pamodi dja fika parti di kultura kauverdianu i nu ka kre fla-l. Es ta na dinheru sima N fla Es ta bu ta ka fala di kultura kauverdianu Inda mi ri lobu kanta-l fla inkumenda di terra Kuzé ke fla? Un grogin Kode di dona kanta oi grog oi grog oi grog I no nu sabe-l Kantu di kes inus di mornas li sin sin Ki ta faze referensia mesmu a kel kiston li I txeu bes nen se ka faze-l no nu sabe-l na brisa di kuzé ke ta kontise Nton. É vítimas ki N sta fala di el li. Pon txeu bês pa nu ka ben pensa, Nau, es sta ponta-m dedu, má abo go ka sta fua padjinha. Fla, Ó, dexa di insinuason li sin sin, pamodi nu sta fala di kistons di un kuidadu ki nu ten ki ten, pamodi kel-li é un asuntu di saúdi públika, man. Pa bo, bu ten ki kumesa si kre bu sta ta ponta-m dedu, ô bu kre sai ku ideia, ô ben pensa ma bu sta ta i pon na un pontu undi ki N ten ki ba rifleti. Ami úniku kuza ki N ta pergunta-u é, Dja bu ntende si ben ki bu sta ta fla-m ma mi N tene un prubléma? Dja bu repara ma si kel prubléma ki bu sta fla ma N ten la, el é un kiston di amiasa saúdi públika i nos saúdi kuletivu? Ago, pamodi mi kel kiston di álkol li ki N sta fla-u é milhons di vidas ta móre anualmenti na mundu interu. Ka milharis nau, milhons man. Anton bu sa ta fala si nu ten un géra ki sa kontise i N ta pergunta-u, kantu algen ki móre na géra Ukránia ku Rúsia li? Kantu algen ki móre na géra Palestina ku Israel? Kantu algen ki móre? Ó ku ben soma tudu kes mórtis la, e ka ta nen konpara nen pértu ku mórti ki álkol ta produzi, sô álkol, sen konta tabaku i. Kuantidadi di mórti di álkol li e deve ser más preokupanti ki kualker géra. Mas é kel pontu li. Nau, bu sta izajera. Bu sta izajera modi? Oji en dia é sô bu bai, bu fai piskiza, toma informason, toma númerus, bu kalkula. Sima N fla-u, kantu anu di géra entri Rúsia ku Ukránia ki ta ben ten pa móre milhons di pesoas? Yo. É ka si nau. Só ki mídia ta ben ten kel preokupason di pô-u kel situason di manera ki es krê pa bu odja-l. Es ta pô notisiáriu tudu óra na, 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 na bu róstu la. I na notisiáriu es ta ben poi géra. Mas kantu di kes notisiáriu li trandu na kes dias móda di luta kóntra i uzu abuzivu di álkuol, es ta ben fala-u di númerus di mortu. Ma mésmu óki es ta fala-u del, bu ta odja-s ma es tene gana ngasga pa es ka dexa sai realidadi di kel situason li, bu sa ntende? Pamodi i mo ki broda fla-m, Barreto fla grogu na maleta ka pode falta. Izatamenti, man. Tudu óra, man. Família ta viaja ta pidi-u i garafa i ki dja N fla povu, no, no, ami nen pa ka tenta. Ami N ka sa ta ba karega grogu pa N leba States pamodi bo ku ta atxa mi, ô pa leba Purtugal, ô pa leba Dakar pamodi bo komu kauverdianu é kela ki é kuzê ki bu krê. No, si bu ka pode skodje otu, na modi? Na modi? Nu ten ki ten un sértu postura mésmu. Nau, abo su ka ta bebe, amigu, é kel-la ki N gosta del. Brother, mi N sta papiau di kuzê ki mata un monti di kantoris di nos, man. Mi N sta papiau di kuzê ki ki tene un monti família di meu alkuolizadu, man. Mi N sta falau di kuzê ki dja mata familiaris di meu, man. Mi N falau di kuzas ki ki dja traze leba jovens i adultus a suisídiu, man. Bu sa ta ntende pamodi no nu ka sa ta rekori a terapias di kura nos prublema i nos stress yo. Jovens ka ten trabadju sa bebe. Jovens ku prublema sta bebe. Omi ku prublema sta bebe. Txega kaza moku sota mudjer, sota fidju. Manu, ami kel-li é ka nha kiston pamodi grogu o alkol Pa mi é pesoal, é pesoal. É ka asuntu ki N sta ben i nau, N ten ki bebe pa N sta ta toma moku pa N kumsa ben fala del, nau. N sta fala del izatamenti pamodi N sabe kuza ki é kauza, kuza ki ta kauza i ta kontinua ta kauza. Nton ami si é un sidadon ki sta preokupadu ku dizenvolvimentu di nha país, sinseramenti, Ó ki un é kes númerus li, ó ki un é mortis ki ta kauza i konsikuensia, ó ku ben pergunta-m na top 3 kal é di kes maioris prublémas ki nu ten na Kau Verdi, ya, lista kel ki bu kre. Ben bu ben fla-m é dizenpregu. Ya, dizenpregu pelu ménus uns ta imigra ta konsigi safa, otus ta konsigi disgadja, otus pa li pa la. Ka ningen ka sta móre di fómi. Disgadja nu sta disgadja. Agó ki nu fala di alkolismu, djobe kantu ki sa konsigi bai pa torna ben kura, kantu ki sa konsigi bai pa safa pa sai del, kantu ki realmenti. Nton nu ka pode ben li sin sen pa nu ben brinka ku kes númerus li, pa nu ben brinka ku es dadus li, mano. Kel-li é sô un reflekson mésmu ki nu meste fla, pamodi kel-li mi ativamenti undi ki N bai, é inposível pa N ka pa nu ka borda kes kistons li ku jóvens kontinuamenti. É inposível pa nu ka tene kel-li kómu mudelu i planu di konversas, ô na kadia, ô na ruas, ô na salas di aula, ô na kualker lugar undi ki nu sta pa nu alerta mésmu sobri kel kiston li. Pamodi nu ka pode ben fika ta brinka ku povu undi ki nu ta patrusina, dipôs nu ta ben iziji konportamentu. Nu ta poi álkuol disponível na kualker pontu di sosiedadi, dipôs nu ta ben iziji jóvens pa kontrola. Kenha ki inxina jóvens kontrolu? Na undi ki jóvens odja kontrolu? É un ô dôs gran ki tene razon di kontrola. Má monti ka tene nen razon i motivason di kontrola, brother. I mo ku sta kontrola-l? Na undi ku sta para-l? Nton, realmenti, é mutu inportanti mésmu. Kuzê ki el fla li sin? Es ka pode perde dinheru. Izatu, é kel ki N fla nhos, ma ami é kel pontu, mi é kuza pesoal, é familiar. Nton mi, monti familiar di meu ta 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 bende kes produtus li sin sin. Bu sa ntende? Nton, kantu ki sima N fla, konsumi, N sta papia di nha familias, ma nhas familiaris primeru. Pur isu ki N fla ma asuntu li é di meu, é un asuntu pesoal. Bu sa ta ntende? I nton é nton nton é kel-li ki é pontu ki nu ten ki odja-l ma repara seleson nasional ta djuga é ta patrosinadu pa pa fábrikas di bibida alkólika Ganboa patrosinadu pa fábrika di bibida alkólika nton é é un indústria ki ta produzi el é multimilionáriu i ka sô na Kau Verdi sima N fla bu ta odja djogu di kes tal champions di nhos ki nhos ta sta dentu del kangadu li ba odja ken ki ta patrosina-l Sikrê es ka patrosina diretamenti pa ba poi kes logotipu dentu di stádiu, é inpusível pa bu ka atxa ninhun di kes iventu di disportivu, ka sô futebol, na tudu ária li sin sin, tudu tipu di disportu ki ten, é difísil pa bu ka atxa kes fábrikas di bibidas alkólikas li envolvidu na meiu. I mi nha, sima N fla, nha preokupason é óra ki es mê ki ta da jóvens, dipôs ta ben iziji jóvens un konportamentu adikuadu. Nton nu sta nun labirintu li, nun nun beku sen saída, undi sima N fla, abo si guvernu realmenti kre konbati alkulismu o konsumu di alkul, a el ka so na Kau Verdi, na mundu interu ka ta izisti un país undi ki alkol, i oki N fla alkol é ka so grogu, é ka so whisky, no, N sta fla memu vinhu o serveja, na kal? Mesmu paízis musulmanus ki ta fla ka ta konsumi álkol, ten, mesmu na relijions ki divia sa ta abordá kel kiston li. N ta lenbra un sinhora ki di un tal relijion ki N ka meste nen fla nomi, undi ki se filha sta ku prublémas di konsumu di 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 más otus tipu di dróga, kes ki nu ta fla kes kímikus, i nton Sinhora mesmu txoma-m pa ma fala ku se filha sobri kel kiston li di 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 uzu di di sima N sta fla nhos, óki N fla dróga, álkol é dróga, tabaku é dróga, tudu kel ki nhos ta txoma la i tudu kel nhos da nómi, pa dja nhos kre txoma nhos txoma di dróga i kokein, tudu kes la. Nu ntende. Nton, jóven kantu N bai la, N sta fala ku el i N sta fla-l di kel kiston, ma prubléma ta kumesa na kes bibidinhas li, di pikinoti, ku idadi más poku, kes paródias, dipôs na na kes iventus i kes amigus i kes noitadas, nu ta kumesa ta konsumi. Sinhora, komu un faminina di álkol, el se relijion ta pirmiti pa bi toma un vinhinhu, sinhora ta ben fla, nau, i álkol i vinhu go é ka mau pa toma un. Fla, dona, dizumala, nha na igreja, nha rapara situason di filha di nha li mo ki sta, nha ta atxa ma kel-li é konversa ki nha debe ten? Nton, divia ser nha pa tadja mi di papiá en favor di álkol. N ka ta kridita ma é mi ki sa ta ben alerta un mudjer ku idadi más ki mi, ki se filha sta nvolvidu déntu di dróga, pa nha ben, pa nha ben tenta difende vinhu pamodi N fla, Nha, xa di brinkadera. Nha ta kontinua ta fala i ta difende kel vinhu li, é mi ki sa labanta, N sta bai. Nha ben, nha labuta ku filha di nha, nha, pamodi aparentimenti nha ka sta persebe prigu di situason. Ami N ka kre ku sabe ki relijion ki nha ta pertense, kal grupu i kuzê ki nhos sa ta fla sobri álkol. Ami N sabe kuzê ki N sa fala, N sabe ki abordajen ki é nesesáriu li. Ô nha ta kridita ô nha ka ta. Pamodi kel-li é un kiston ki sa ta mata nha povu. É un kiston ki sa ta mata nha povu dja ten monti ténpu. Kantu europeus txiga na undi ki é txomadu, ki oji nu ta txoma Amérika, Na undi kes ki kel povu ki nhos ta txoma índiu. Pa data di oji, un monti di es sta alkualizadu, pamodi kantu txigadu europeus txiga la, da-s álkuol, da-s moku, asasina-s, mata-s, toma ses txon, toma ses stória, toma ses glória. Ate oji es sta tudu metedu na kanpu konsentrason, undi ku ten un monti jerasons di es ta nase inda pegadu na kel álkuol li. Na Áfrika é mésmu kuza ki fazedu. Álkuol é un di kes maioris arma ki es uza mésmu. Txeu bês nu ta fika na kel konvérsa di mó ki Áfrika kai, abo si Áfrika éra. Man, undi ku txiga bu da álkuol dja bu ntrega tudu kuza, man. Nu ka krê faze kes análizi li, nu ka krê faze kes kontestualizason li, nu ka krê faze kes reflekson li mésmu pamodi. es ta binifisia-nu ô pamodi i mi N ta uza, má sima N fla, djobe dadus, djobe númerus, bu kunsa difende. Pamodi bo bu sta txoma bu kabésa di kontroladu, bo bu sta fla ma bu sta kontroladu. Nha pergunta é, bu para pa bu persebe lójika di nos konversa li é ka bu opinion pesoal na kanpu di preferénsia, é fala di opinion na bazi realistikamenti di númerus li. Ka ben fla-m kel, Nau, ami dja N ten 30 anu ta bebe, má mi nunka bu ka txa, bu ka txa moku na rua. Dja nu konxe tudu justifikason ki ten. Sô kel-li é ka sobri konversa di bo ô di kel minoria. Kel-li é konversa undi kel maioria ki sa ta móre pa milhons na mundu tudu anu. Piskiza bu odja-l. Kel-li é kel konversa pa monti di jóvens ki sta li ta uza-l. Ómis, rapazinhus i mininas ta bebe di tudu manera i dipôs nu ta ben fala na rikuperason, riabilitason i konsiensializason. É kel ki N fla povu, N fla, Anhos, nhos ta spera ma mi N sen faze milagri? Mo ki nhos ta txoma-m pa N ben un liseu pa N ben fala ku jovens sobri prigu di álkuol? Undi ki jovens ta faze ingarason di fundu pa festa finalista txebesku? Undi ki nhos adultu nhos sabe? Purgunta, kal liseu li, kal jardin infantil, kal skola primária, kual aspektu di mesmu Ministériu di Idukason ki dibrusa konstantimenti pa ten un matéria ô un aula ô un disiplina ki é sobri kel-li? Ka sô un aula nau, un disiplina mesmu. Pamodi pa ditrona álkuol é un kiston di ntende matimátika i si bo ten matimátika komu un disiplina konstanti i diáriu, pamodi ku ka tene un sobri prevenson mesmu? Di trabadja na autostima di kriansas i jovens a pontu undi ki es ka ta ben uza álkuol dipôs pa nu ka ten ki ben fala na reabilitason, pa nu ka ten ki ben fala na sentrus di rekuperason. Pamodi sima nu sabe, óki nu ta pergunta statístika, kal ki é da númeru i dadus di pesoas ki ta bai tratamentu i ka ta torna ben kai na konsumu di novu. Da-m kel númeru la i kantu ki nu sta nel. Pamodi inda si é 50 pur sentu, nu sta fala na susésu. Sô ki kel númeru la di retornadus, sima N fla ki é rekaída, é sénpri pa riba. É sénpri un númeru ilevadu mésmu. I nos nu ka krê djobe kel-la pamodi mi ô nha bróda nos é ka mokeru, mi ô nhas bróda nu ta bebe sô di fin di simana, mi N ta bebe sô déntu kaza. Asuntu li é ka sobri bo. Kel 1 pur sentu ô 5 pur sentu ô 10 pur sentu ki dja ten vida interu ta bebe má inda e ka mata-m. Asuntu é ka kel-la. Asuntu é kes ki sa ta móre, asuntu é kes ki sa pasa tudu konsikuénsia, asuntu é kes derivadus de mésmu di bo a bu vólta ki ta panha konsikuénsia di ke di konsumu di sinsin. Mas é kel pontu, e ta da dinheru, yo. I se ta da dinheru, ken ki sa ben para-l? Se se ka ta daba dinheru, dja es paraba el. Es ka sa para-l pamodi el ta da dinheru, el ta da lukru. Fonti di rendimentu brutal. Nu ta odja-l tudu óra. Pur isu nu ka meste splikason sientífiku. Kel-li ka kel konvérsa di ben bu ben splika-m. Nau, bu sabe kómu el ta da dinheru, govérnu sta djuda govérnu. Nos tudu dja ka sabe kes pontus li. Reflekson é, dia 2 di julhu, anhos es es fla ma é dia di konbati uzu abuzivu di álkuol. Nau, é devia ser tudu dia é dia di konbati a konsumu di álkuol. I kel-la devia kumesaba na jardin infantil, é devia kumesaba dentu kaza, pais ta inxina ses fidju, pa izénplu prumeru, dipôs através di palavras sobri prigu di mésmu konsumu di álkuol. Nhos ta persebe? Má nu entantu, mó ki nu sta faze-l? Kuandu ki nu sta faze-l? Kenha ki sa ta faze-l? Nu ta kria dentu kaza ta odja álkuol normal? Se ka dentu kaza é na tilivizon, se ka tilivizon é na internet, na tudu óra ki bu abri bu ta odja-l normal, é na music videos, tudu ómi ku garafa na mô. Letras di múzika ta faze mésmu referénsia kel kiston li sin-sin. Nton, óki nu sai na sosiedadi, kanba na influénsia, peer pressure, jóvens ta influénsia kunpanheru, ta pô kunpanheru kel preson, kel festinha, é si ki nu ta kumesa na kel ruti. I óra ki bai di álkuol, nu ta bai na otus, i otus, i otus, i otus, i konsikuentimenti, undi tratamentu. Dipôs, anos, nos família i govérnu ten ki tra milhons pa ben poi na kuzê? Na dizintoksikason. I dentu kel dizintoksikason, kantu stória di susésu ki nu ten real versus stórias di retornu i nunka rekuperason. Nton é kela mésmu ki é pontu di reflekson la pamodi fla é difísil pa nu ka para pa nu fla pamodi kel é asuntu ki N ta fala tudu dia, é kistons ki nu ta aborda tudu dia. Ken ki ta ama e ta kuida, non so di si kabesa ma kes a se volta men. Ma sima N fla kel é ka konsedju, kel é ka studu ki bu sta dadu, kel é nha reflekson, nha dizabafu, nos reflekson, nos dizabafu di kes ki kre realmenti kontenpla. Pamodi sima N fla, txeu bes bu ta txanu ta fla ma nu sta preokupadu modi ki nu sta djuda nos jovens, i oi, iduka kriansas men. Dipos bu ka meste fala di djuda jovens. Pamodi kriansa, el ki é jóven, el ki é adultu, ael ki ta txiga terseru idadi ku un konsiénsia. Na livru el ta fla, Iduka kriansas na manera kurétu di sta i é disfísil é disvia del. Nton, lójika, si nu sta disviadu, é pamodi nunka nu ka nxinadu enkuantu kriansa manera kurétu di vive i di sta. Nton, kel reflekson li mésmu, indipendentimenti di mi, N ka sta justifika, má nu ta ripiti-l mésmu, pamodi maior konvérsa di alienadus i di alienason é tenta justifika asons yo, du tipu, agóra, dexa bus ason ku sta justifika ser konstrutivu, dexa bus asons ki bu sta ta refleti na el, no, ami é nha dinheru, abo algun dia bu da-m pa N bebe. Brada, dja nu ka obi tudu tipu di kes konvérsas li. Kel-li é ka sobri da-u pa bu bebe, nau. Kel-li é ka sobri algun dia su pagadu bibida. Kel-li é ka sobri ninhun di kes tipu di justifikason la, nau. Kel-li é sinplismenti nu djobe kuzê ki álkol sta faze na kontinenti afrikanu. Nu djobe konsikuénsia drástiku di álkol na kontinenti afrikanu. Nu ta fala di splorason di Áfrika na tudu nível. Bu ka para pa bu ntende kuzê ki álkol sta faze na Áfrika inda? Bu krê piskiza pa bu odja ma é un di kes maiores flajelus ki nu ten na grandi parti di nos kontinenti, na grandi parti di, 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 di tudu nasons dentu di kontinenti afrikanu? Bu krê para pa bu odja ma el é parti di grandi prubléma na nos diáspora, na meiu di afro na Mérka, na meiu di afro na Brazil, na meiu di afros na Europa, na meiu di afros jeral? Djobe undi ki bu ten nos povu, kondison ki sta, bu odja su ka ta odja alkulismu un di kes maioris prublemas ki nu ten. Agora, mo ki nu ta rezolve-l? É ku idukason. Ki tipu di idukason? I na ki kamada? É na kriansas me. Panha mininu desdi pikinoti bu programa-l pa e ntende inpurtansia di se saúdi i se korpu. Bu odja konsikuensia na undi ki ta ben da. Nu ten ki aplika mesmu na kes kistons li i para di laba-l sima ki da-l ku asukrinha li sin sin pa nu ben ndosa-l pa nu tenta pasa-l. Pamodi kela ka sta rezolve kistons. Nu sta ta intera jovens li, nu sta ta intera nos adultus li, nu sta ta ignora kriansas i dipos nu sta ben ten kadias intxidu di omis li. Nton é super inpurtanti pa nu ntende konpleksidadi di kel situason li. É más ki sô fala i ben da konsedju. E ta afeta na sangi men. E ta kontrola mésmu, e sta déntu di veias. Jóvens dja sabe txeu bês kel prubléma, dja sabe konsekuénsia, má mó ki es ta para-l si e sta jinétikamenti ingrenhadu na es? Si dja e ba sangi, sima nu ta fla na nos língua, dja ba tutanu, modi ki es sta ta para-l? Nu ten ki ser realista, realistikamenti falando, nu ten ki ser realistas na kel situason li. Iduka kriansas, iduka jovens. Undi ki nu bai, nu fala sobri saúdi, nu fala sobri nu privini, nu fala sobri kuida i guarda nos saúdi. Ma uniku kuza ki nu ten na tera, un omi riku o mudjer rika, é kel ku kuze? Ku tres kuza, sima nu fla senpri, kunhisimentu, filisidadi si saúdi. I di kel 3 kuza la bu ta konsigi tudu na vida. Mas sen saúdi ka ten nada ki ta faze sentidu. Sen saúdi ka ten nada ki bali pena. Sen saúdi ka ten nada ki ten lójika pa nu da kontinuidadi. Ken ki ta ama ta kuida. Kuida di bu kabesa, kuida di kes a bu volta. Kuida di bu vizinhansa, kuida di bu país, kuida di bu kontinenti, kuida di planeta Terra, kuida di bu spési men. Nton kel-li é mensajen mésmu pa mi, é un kódigu ki N ta vive ku el pa el tudu dia. Nton é kódigu i mensajen sénpri ki nu ta leba, non sô mensajen, mésmu opson di vida ki nu ta fala ku nos povu sénpri. Nton, nu faze kel enkontru li na YouTube, pamodi nu sta fika ta poi txeu kontiúdu, maioria di kontiúdu mésmu na YouTube. Jovens ta pidi senpri ta fla o ke sta na karu ta na strada o se sta na trabadju pa ta poi senpri lives na youtube. Nton N ten ki fika ta faze más lives mésmu na YouTube, ki é pa asi diretamenti nu ta poi la undi ki nu ta panha pa nu midita. Gratidon mésmu pa tudu kes jovens ki sta mésmu fokadu na jijun, ta tenta pensa nun vida diferenti, ta tenta pensa nun menti i nun stadu di spiritu diferenti, pa da forsa, pa da mésmu kel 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 apoiu na kualker aspéktu moral, mental, pa tudu nhos ki sa ta kuida di nhos saúdi, ki sa ta pensa na izersita nhos korpu, ki sa ta pensa na kume midjór, ka dexa ningen, xa N ripiti, ka dexa ningen tra-u bu moral. Pamodi kel sindroma di kraki na baldi ô crab in a bucket, undi ki kada bês ku tenta midjora, bu sta tenta tra midjor opson pa bu vida, bu ten ilimentus na mo kumunidadi ta tenta puxa-u pa baxu pa pô undi ku staba. Na, abo sima bu era, abo sima bu foi mokeru, ô sima bu ta bebe. Kada dia ki sol labanta é un oportunidadi pa bu rekumesa i kumesa di novu. Nton pa bo, bu pode muda-l manhan. I pa bo ki sta konfortável na el, ta ben un dia sértu bu ta ben ten un reflekson, i ta ben kel dia mésmu ku ta ten bus próprius fidjus. I pa la nu ta krê sta prezenti pa nu odja kal ki é konvérsa ku sta ben ten ku bu fidju. Si bu ka abitua gósi, bu ten kel ason konkrétu kuandu ku sen toma kel disizon. Nton mésmu é kel-la i. Nhos gratidon pa nhos tudu ki sta li. N ka sta nen odja, N ka sta nen memu fokaba na kumentáriu. E izatu, na kristianismu, vinhu é sangi di Kristu. É kel kiston ki nu sta fla li. Gratidon, ah, nu tene 20 kamaradas li. Kel-la na YouTube é grandi númeru mesmu, pamodi nu ka ten hábitu, mas sima N fla, nu ten fika ta faze live sô li, ô maioria li. É kel kiston ki nu sta fla li. Na kristianismu, e e ka kristianismu, kristianismu vírgula, e ka na tudu, mésmu ku fla kristianismu e ten ten otu strutura ki ki ten un reflekson, inkluzivi e N poi e kel kel vídeo ki N poi di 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 kel reportajen di tilivizon e N poi un artigu di jornal ki foi skritu na 2021 pa un prufesor ki ta sta na Brazil, kabu-verdianu, ki é ménbru di igreja adventista, nton e. Igreja Adventista, pa kel ki N sabe, dja ten anus i anus ingajadu mésmu na na kel kiston di luta kóntra alkuolismu li, ô uzu di álkuol, fazendu mésmu kanpanhas di sensibilizason, informason i reabilitason i marxas. N ta lenbra dja N txiga mésmu di partisipa na I na, na, nton leba karu ki es, ki es pidiba pa, pa pasa mensajens na meiu di rua, foi mesmu poderozu. Nton é ka tudu, mas ó ku ben é kel diskursu di maioria ki ta fla ma sangi di Kristu ku vinhu, i mesmu kel diskursu ma Kristu transforma i agu en vinhu i, i e da multidon, N ta fla brother, senpri nun strutura ki é realista, N ta fla brother, ago para bu pensa. Abo si bo sta fla ma Kristu é Mesias i bo sta fla ma Kristu é Deus reenkarnadu, mo ke ta ba da vinhu pa pa multidon? Abo su mesti pupulason i multidon pa obiu. Ami N sabe la mi ka ti poti N da ningen alkol dipos pa N pol pa N ba fala ku el asuntus ilevadu pa e ba obin. Imajina kel ki kel kuza ki N fla brother, N fla brother, mi ka kre ku sabe na undi ku sta fla, dja N sabe undi ku kre fla pa bu mostra-m na Bíblia. Só ki N ten ki fla-u, N ta ripitiu el más di 1000 bês. Bu ten traduson, bu ten kel strutura la ku ten ki ntende, óki el ta fla-u ki bu ben odja-l oji skrebedu vinhu, bo bu ten ki ntende, bu sabe mó ki é se traduson orijinal, bo bu sabe kuzê ki el fla-u, se fla-u se suku di. Bo dja ben bira-l vinhu, man. Bo dja ben pasa-l vinhu é un strutura di prusésu di fermentason. Bo mo ku sabe ma orijinalmenti é pasa pa fermentason. Nton, nu ten un monti di linhas di dibatis li sin sen ki nen nu ka ta entra nel pamo é sinplismenti pa mostra kel pontu di mo ki é pusível Bo é festa ki Kristu sa ta daba nton ô kuzê? Pa e panha pa e multiplika-l na kel perspetiva di vinhu? Na. Ku tudu agu pa e da algen pa kume, djuntu ku kel pexi ki e multiplika ku pon? Ô bu sta ben e sen panha vinhu pa e ben da pa bafa? Abo kel-li é festa, ma. Nton é ganboa ki es sta nel ô kuzê? E leba kantu. I nen ka sta na trosa na nada, N sta fla nhos el pa bu odja trosa é ora ki es ta konta na nos adultu kes kistons li i no ta seta, man. Nu ka ta para pa nu faze kes pergunta li. No, ma bo sta brinka ku Deus. No, no, no. Mi ka sta pior di kela. Mi sta fla-u pa toma atenson mo ki es ta brinka-u abo ku kabesa ora ki es konta-u sertus tipu di storia, bu ka ta para nen pa kontenpla pa bu fla, pera, ka sta faze sentidu. Izatamenti. Txeu di kes kuzas li sin sin. I, izatu, ma txeu di kes kistons li, lójika ta responde-u el. Pur isu ki N fla, Ami N ka ta da vinhu pa N ben iduka multidon. Ami, si N sta pâpia ku multidon di pesoas ki N krê rialmenti pa es persebe kistons profundu i spiritual, bu atxa N ta da-s vinhu pa es ba bebe? Nau, man. Bu ten ki sta sóbriu mésmu pa bu kapta tudu mensaji, informason. É ka ten néksu. Nton, ningen ka sta ben uza-m kes truki la. Mi N ka krê bu sabe bo é kenha. N ka krê bu sabe ka ten anus ku ten na igreja, nível i kargu ku ten dentu di igreja. Kel diskursu la ka ta bati. E ka ta bati pamodi álkol. I mi mésmu N pode da-u más di 50 versíkulu la di kabésa, dikoradu, undi ki el ta fla-u mésmu sima kel klásiku ki N ta fla, Ó rei Lamuel, ki se mai fla-l, é ka dignu di prínsipis bebe bibidas alkólikas, pamodi bu ka krê sta moku, enbriagadu, pa bu perde kel bu kapasidadi di difende direitus di kes más fraku. Bunitu, ha? Kel ki N fla brothers, no, no, kel-li ka kes meditason di, no, eu kontra di. Brother, kel-li nu didika-l mésmu pa spritu di tantu di nos antipasadus ki kai pamodi álkol, man. Pamodi prubléma ki es tinha es ba sukunbi na álkol. Kantu família di meu ki kai pamodi álkol. Kantu di nos kantoris famozu, sima ki N ta fla sénpri, ki N ka kre nen fla nomi pamodi é asuntu prufundu, má un di kes maioris intérpreti, mi N ta fla pa mi, númeru un na mundu, ô di kes, un di kes maior na mundu interu, na stória di umanidadi, pa mi é ti inda, ô é foi na fízika, korpu, korpu fíziku un kabuverdianu, ka meste sita nomi, ki móre konsekuénsia dirétu di konsumu di álkol, man, li na Kabu Verdi. I nu ten várius. Nton, na memória di es, nu sta faze kes konvérsa li. Pamodi ti inda N ta krê obiba ses vós bibu. Má N ta ben obi-l na múzikas tudu dia óki N ta pui pa nu fla si es ka bebeba, es staba li. Ô, Nton, na memória di tudu es, di tudu nos antipasadu, é inpurtanti pamodi es ta inspira-nu pa nu luta. Mésmu ses vós ta fla-nu kontinua ta fala, kontinua ta aviza jóvens, kontinua ta alerta mésmu pa kel kiston li sin sin, indipendentimenti di konsikuénsia ki el ta ben traze-m ami. Verdadi é ta duê, má é ka pekadu. Nton, nu ten ki preokupa mésmu óra ki nu sta ta peka. ki é mutu más inpurtanti. Nton, sima Martin Luther King fla, si bu krê ranja inimigu, fala verdadi. Si bu krê ten inimigu, difende un ideia. Si bu krê ten inimigu, ten bazi na alguns prinsípius. Má sima Pac fla tanbê, más bali bu móre pa un prinsípiu ki bu vive li atoa sen prinsípiu kualker. Yo. Nton, gratidon mésmu pa nhos tudu ki sta li, pa nhos tudu ki pasa pa li i pa nhos tudu ki dexa opinion li sin sin. I live li, sima N fla, nu ta nu ta ben guarda-l, el ta fika li gravadu na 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 kanal. Pa nhos ki sta li ta sukuta, si nhos ka sta inskritu, nhos subskreve na kanal, nhos ba oia kes videos ki nu tene li. Dja N faze par, nu lansa parti 2 di konversa ku nos irmon Rocky Joaquim Pires, kel-la foi fetu na inglês, pamodi txeu di kes el é kria na Stadus Unidus, nton ten txeu algen ki sta na Merka la ki pidi i ten jovens tanbe mesmu ki ki ka ta fala nos lingua, ki é fraku na nos lingua, ki ka kria na se épuka, ma ki sta tanbe na linha di prigu. di, di entra na di gangs ki sta na gangs la nton pa ivita txeu des di entra na más i profundu na mundu di kriminalidadi es fla si é pusível pa nu faze na inglês ki é pa ki é pa es pode intende kel stória di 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 joven Rock sima nu fla na kel stória ta konta ma el kumesa bebe ku poku idadi Dja kumesa ta fuma padja tanbe, inda el pode fla kriansa. Nton, na spritu di tudu kes ki ka sta li pamodi álkol, nu sa ta fala ku kes ki sta li fizikamenti pa es kontinua na másimu ténpu ki es pode kuidandu di ses korpu. pa es ten mésmu un vida midjór. Jóven fla txeu famílias kabuverdianus dizistrutura i es sa ta dizistrutura pamodi álkol. I piór álkol na nos sosiedadi é romantizadu di tal manera ki é konplikadu. Izatamenti kel-la ki é bazi di tudu ki N sta fala ki é ora ki nos povu ben obi kel live li, kel konversa, kel meditason li, un monti des ten manda boka na kumentáriu. Otu ta ben koba, ofende, ki é pa ben paga ses kumentáriu pamodi Sima nu fla, desdi Prizidenti di Repúblika, bu ta atxa-l ku el na se kaza, bu ta atxa na Prizidénsia di Repúblika, bu ta atxa na Palásiu di Guvérnu álkol, bu ta atxa na lejislason ki el ta fla ma nu debe kuida, nu ten direitu di prezerva nos saúdi. Más inkrível é ki mésmu kel sosiedadi ki sta fla-u di prezerva saúdi, el ta proporsiona-u tudu kondisons pa bu rabenta i kaba ku bu saúdi na bazi di konsumu di álkol. Álkol é droga más vendidu i konsumidu i ki más ta mata. Izatamenti! É kel ki más ta da, kómu é más konsumidu, é el ki ta da más dinheru. I kómu é el ki ta da más dinheru, é el ki ta konsigi kunpra tudu strutura ki ta konsigi proteje-l. É el ki ta ben finansia tudu strutura pulítiku, el ta ben finansia struturas di saúdi mésmu, finanseru, el ta ben patrusina ekipas di futubol. Nton el, ningen ka ten fla nada, ningen ka ten txoma-l atenson, pamodi tudu tene mô na sangi. Tudu algen li tene mô déntu di kel strutura la di korupson i é ka sô na Kabu Verdi, sima N fla. Kel-li é un asuntu global. É na Kabu Verdi, é na San Tumé, é na Mosanbiki, é na Angola, é na Stadus Unidus, é na Europa interu, é na Ázia. Nton, é un pontu krusial ki nu meste ntende li ki é, si ben ki el ta parse-u difísil, mas é ka inpusível. I kada un di nos faze nos parti pa nu da kontinuidadi mésmu a kel real prevenson. Nu kontinua ta trabadja ku jovens. Izatu, kel ki el fla, Ago bebe ku moderansa, kel ki N ta fla senpri. Es ta fla, Bebe ku moderansa. N fla, Nau, man, kada ser umanu ten se ideia di kuzê ki é moderansa ô moderason. Es ta panha, es ta poi na garafa di bibida. E mora na, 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 na kes masu di sigaru. Fumar mata. Uau! Abo si u seme ta mata, abo su ten tudu kontrolu ki bu ten au masimu ku ta tenta faze ku pistola. I pistola ka ta mata algen, é algen ki ta mata. Sima sigaru tanbe ka ta mata algen, é bu konsumu ki ta, ki ta mata. Ma undi kel kontrolu memu nesesáriu sobri álkol i tabaku, sima ku ta ten ku armas i pistola? Pamodi txeka, djobe kantu di nos na planeta Téra ki sta móre pamodi pistola i djobe kantu ki sta móre pamodi álkol i tabaku, pur izénplu, un i dos. Pur isu é más ki kes punchlines ki es ta ben ku el li, bebe ku moderason, ménus álkol, más vida. I nau, ten un otu ki é más kanpion, ki é ninhun álkol i vida itérnu. Bu sta ntende? Kel ki, envês di bu ben fla li, bebe ku muderason li, ki tal bu uza ponderason? Bu ntende si é nesesáriu bu bebe. Pô, nu meste prende sosializa nun otu frekuénsia. Kel jerason ki dja sta dentu del li, kel-la ka ten tadju. Má peloménus pa nu kumesa pega kes ki inda ka entra na kel mundu la pa nu djuda-s. Gratidon mesmu pa kel oportunidadi li di riflekson. Sima nu fla, nu ta pidi purdon pa tudu kel ki kes ki nu ofendi indiretamenti, pamodi ka foi intenson di mesmu ben prejudika ningen, má sima N fla, para bu sukuta, bu djobe dadus i bu persebe di kuzê ki sa ta faladu del li. I si kel-li é ka asuntu ki ta interesa-u, é sinplis, é sô bu para di odja-l ô bu ka odja-l, ruspeta lugar i ruspeta manera ku sen kumenta, pamodi kualker kumentáriu fora di linha, fora di ton, fora di lójika, fora di strutura, el ta ten kes konsikuénsia dijital. Dja bu sabe modi. Bu ta tradu di li, bu ta blokiadu, ten tudu kes strutura undi ki bu ta banidu mésmu, pamodi nu meste, bu ka meste konkorda, ma bu ten ki Ruspeta kel orden undi ki mostra dadus si bo é kontra kuze ki N fala li, mostra statistika ki é diferenti di kuze ki N fala li. Sientifikamenti, dentu arti di oratória i di dibati, poi bu pontu. Agora, ki kumesa ku ignoránsia, úniku manera é di bloki, mute kuzê ki bu sta fla. Pas pa tudu nhos ki sta li, sima nu fla, i nhos djuda spadja kel mensajen na undi ki nhos sta li sinsin. Tudu dia é dia di konbati di uzu di álkol na kualker aspektu, kualker nível. Nton, ser un difensor di fé i ser un difensor di bu povu i di bu stória, óra ku ta inxina kriansas, adultus mésmu, indipendentimenti di idadi, ti pesoas ki ten idadi más ki bo, sabedoria e ta transende txeu bês kes kistons li. Leba mensajen pa undi ki bu bai la. Ali mo ki nu ta odja, ali N ka sta lenbra na undi ki bu ta live li na, ah, dja odja li sin ki ta save, parse-m.